Yesu Kreste. Lo khongela Yesu Kreste. Lo khomela dyambu. Hallelujah. Ola ku chumayela ka ndyangu lo ntlhelela ka mavalana. Amen. Amen. Ni la ku madimoni lama nga la patwini la loko ni fika ma ku Hallelujah. Amen. Voni ku ri rhandza ku khensa vafundhisi lava nga chumayela kusukela hi Mvhulu. Hayi ni twi swi ri kahle ngopfu. Mina hileswaku mi endli ku foundation ya kona yo olova. Va ni sunguleli foundation. Hallelujah. Xikwembu xa tintswalo xi ta hi pfuna xi hi katekisa. Hayi ni amukela va muti munhu un'wana na un'wana amukelekani. Hallelujah. Xikwembu xi hi katekiseni aka madyambu ya namuntlha. Ma vona loko ni kha ni ta ni anakanya hi rifu. Mina loko se ni fikela ni nga kona ni loveriwile hi matlhelo hinkwawo. Ku sungula ku famba mukhalabya. Ni tikomba onge ni tiyile. Mara loko se ku famba mhani a ni ka ni hlekisa Bishop Ngobeni namuntlha loko ni tshama ni lahleka ka mavalani. Ni nghena hi patu ra kusuka a xikontirini ni ya ka N'wedzekudzeko. Laha ni fanele jika kona ni jikela ka mavalani ni hinda. Ni tikuma ni ri ka N'wedzekudzeko ene ni pfuriwa mati u vona ku bobotla botliso. Loko swilo swi mpela swilo swa vava. Mani mani hinkwayo la ku na bondi yin'wana ya matimba. Ni ri mfundhisi tatani loko to yi hangalaka loko drive a ni fiki ka mavalani wa kona no le xavela ku bobotla botliso mina hosi ni pfune. Hallelujah. Vula ku rifu ra vava n'wana mani. Rifu ra tika ene rifu loko ha ri fika ri tisa gome. Hallelujah. Mara ku na xikwembu kaya tilweni lexi namuntlha ni ya ku ni ya vulavula hi xona. Hallelujah. A hi pfuleni tibibele ta hina namuntlha. Chumayela n'wana marita mani tlhelela ka mavalani. A hi pfuleni tibibele ta hina aka buku ya Samuel chapter 30 hi hlaya kona from verse number 1 up to 6. Ni kombela van'wani mi ni khomela leti mbirhi ntsena 2. Psalm 73 verse number 26 and 25 and 26. Psalm 73 25 and 26. Van'wani va ni khomela Psalm 84 verse number 5. Mo hi hlaya leyi. Ku te siku ra vurharu loko Davhida a fika a Ziklag ni vanhu va yena ma swi vona. Va Amalek a va hlaserile edzongeni ra Ziklag. A va nghenile Ziklag va wu hisa hi ndzilo. A va khomile vavasati ni vana va va kuma lavatsongo lavakulu va fambile na vona. Davhida a nghena ni vanhu va yena emutini. Kutani va wu kuma wu hisiwile hi ndzilo. Vasati va vona ni vana va vona va xinuna ni va xisati va khomiwile. Kambe loko Davhida ni tiko leri inge a ri na yena va tlakusa rito va rila. Va kondza va nga ha ri na matimba ya ku rila. Vasati vambirhi va Davhida a va khomiwile na vona. A ri Ahinoami wa Jezreeli na Abigail nsati wa Nabal wa Carmel. Davhida a ri nhlomulweni lowukulu lava ngopfungopfu le namuntlha. Davhida a ri nhlomulweni lowukulu hikuva vunyingi a byi ehleketa ku n'wi khandla hi maribye. Hikuva mimoya ya vona hinkwavo a yi tele mbitsi.
un'wana ni un'wana hikwalaho ka vana va yena, kambe Davhida a lava matimba aka Yehovha. A hi khongeleni. Hosi Xikwembu lexikulukumba, tatani wa tintswalo, hi rhandza ku khensa leswi hi nga kona molo kwetsima rito leri ri hlavuteli matimba ya wena hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. Va ka hina laha hi hlayaka kona hi hlaya hi Davhida loyi siku rin'wanyani a nga tshama a lamulela tiko. Haleluya. Loyi siku rin'wani Davhida a nga tshama a dlaya Goliyati, kutani a Israyele ku va na kurhula. Hi lava ka mhani va nga kamba risimu va ku Davhida i dlele 10 mara Sawuli yena i dlele 100. Haleluya. Yini leswiwani swi vavisa Sawuli, a ku se va nyika mfanelo timpampa, se va tlakusa Davhida hikuva jealousy a yi sungulangi namuntlha. Haleluya. Jealousy a yi sungulangi namuntlha, na kwele khale a yi ri kona. Mi vona munhu a jelezela na n'wana wa yena. Haleluya. A nge ni tluli n'wana loyi. N'wana a swi ringani swilo leswi. Haleluya. Na ku vitaniwa a hi vitaniwangi ku fana. Haleluya. Laha ni nga vitaniwa kona n'wina mi nga ri kona, laha hi nga twanana kona n'wina mi nga ri kona, mara mi na ku tifananisa na mina. Saul a jelezela Davhida. Haleluya. Jealousy a yi sungulangi namuntlha. Hi yo mhaka vanhu namuntlha va ngheni swikweletini. I vona ni aka xikosi roof ku ri mali ya kona ni yi kuma kwihi, kumbe i mali ya nyoka, swi tivana na mali na n'wana hi lava ku fostela ku tlhantlha roof. Ku ri ku no pfuta a yi nga pfuti i mhaka ya yini? Haleluya. Amen. Loko ri ku na ha kota khavichi a ni tshami kwala khavichini ni tshika lava va tinandosi. Amen. Loko ri ku na ha kota xichaluduku a ni tshami a xichaludukwini ni tshika lava le khiveni va tshama khiveni. Haleluya. Loko ri ku na ha kota vulongo a ni bi xiphaswani ni tshika va ti-ties va rhetarheta. Haleluya. Davhida a jelezeriwa, a zela suka a Israyeleni a ya luvela aka tiko ra Vafilista. N'wana mani hanya na vamakhelwani hikuva mindzuku ku kona. Davhida i suka ka mana wena na tata wa yena a ya tumbela ka vamakhelwani wa yena. Yi ri loko a fika hosi Akishi a n'wi amukela. Haleluya. Kwala ku fambeni swilo a swi tshikaku ku ya va na nyimpi xikarhi ka Israyele na Vafilista. A fane wela ku Davhida, a fane wela kwihi? Haleluya. I le ku hlayisiweni la. Hala va ka vona va la ku lwa na vahlayisi. Amen. Yi ri loko va ri karhi va jima le, tikhomandara ta mavuthu ti ri wena Akishi i lava yini loyiwani laha? Haleluya. A hi Davhida loyi, a hi lowo dlaya Mfilista loyi, i lava yini xikarhi ka hina? Va ri n'wi tlherisi. Ayaya. I Davhida loko vula ku Yehovha i murisi wa mina. Loko ri na wena nga nga pfumali nchumu, mara this time va n'wi tlherisa. I khomisiwa tingana. Ti kona tingana va. Ti kona tingana. Mi helerile la. Mi ri na mali. Mi ri na khadi ra ka SASSA mi khoma hi tingana. Mi ri na khadi ra Capitec mi khoma hi tingana. Davhida khoma hi tingana. Haleluya. Va ri tlhela loyi n'wi tlherisi. A hi n'wi tshembi. Hi nga ta ku loko hi kha hi lwa a hi jikela. Yi ri Davhida a tlhela. Mo ni mi byela ku Sathani wa thayimisela. Wala onge ku na mpfilumpfilu se la baku kona. Va ri loko se va tlhelelele va tshama kona Ziklag va kuma ku muti u hisiwile.
N'wana mani hi kona na namuntlha la ka xivambela loko ri ri dulu ri tshwile hayi kwalaho mo ni nga ze ni bambatela mani va na nkoka vakhegulu va khome ha mimiti ni risaka ri tshwile la mutini lowu ri tshwile saka Davhida a kuma ku ri muti va hisile masimu va hisile mara lexi va nga xi siya va yo teka vasati va vona na vana va vona va famba na vona haleluya yi ri Davhida loko a swi vona va sungula ku rila ameni hi ku kurila phela i mfanelo ya ku komba ku ni humesa vusungu embilwini ya mina yi ri va sungula ku rila loko va ri karhi va rila yi ri va fika laha se marhuti ya vona mafaka haleluya ni tele swona namuntlha yi ri Davhida loko sa vona sweswo a cinca magenge haleluya va ka xivambe ha ku huma ka swin'wana khale ngopfu mara se hi ngheni ka swin'wana a hi cinceni magenge haleluya i nge khandziyisi khombo hi giya number 5 i kha u famba hi 1.3 u fanele u cinca gere yi ri Davhida a cinca gere a ti lavela Yehovha xikwembu xa yena ni tisa swona namuntlha ku ri ti laveleni Yehovha ti laveleni xikwembu aka nhlomulo wa n'wina ti laveleni xikwembu aka mbiti ya n'wina ti laveleni xikwembu aka maxangu ya n'wina yi ri lava a va fambi na yena va tlhela va n'wi jikela va ri Davhida wa swi tiva swilo leswi mo ni profeta namuntlha na madyambu kwala nkosini hava le ku pumbaneni va ri le ka babahulu va swi tiva swilo leswi va swi tiva njhani Amen. Wa pumbiwa Davhida wa ri wa swi tiva a mi yo twanana na vanhu lava va ta teka evasati va hina na vanhu leswi a hi swi wela le ku chima va ku wa swi tiva haleluya hi le misaveni n'wana mani a va ehleketa ku n'wi khandla hi maribye ku na nkarhi lowu hi khandliwaka hi maribye la misaveni yi ri loko va ehleketa ku n'wi khandla hi maribye Davhida a cinca maendlelo haleluya ni hlayeleni bibele liya mina liya Psalm 73 la ku vula swa kahle namuntlha na madyambu ayaya hlaya from verse number 25 to 26 Xana ndzi nga va na mani ematilweni loko ku nga ri wena ni kwala misaveni ndzi nga ha navela yini leswi ndzi nga na wena ke emirini ni le moyeni ndzi nga hela matimba kambe xikwembu hi xona xi ndzi tiyisaka xi ndzi katekisa lava hambanaka na wena va nge poni moni mi chetela liya ka Biblia yiri whom have I in heaven but you I desire you more than anything on earth my health may fail and my spirit may grow weak but God remains the strength of my heart Amen. hallelujah amen ni yimela hi mani ka misava leyi I mani la yimaka na mina ka misava leyi hallelujah wa hlamula lawani Asafu ri mara wena xikwembu hi wena la yimaka na mina u ri ku navela ka mina tichagenge mani ina ni feriwile mara na yimeriwa ina na tshikiwa mara na yimeriwa i ri ku navela ka mina my desire vana na ku navela n'wana mani i ku na swa ndyangu wa mina swi ta lunga vana na ku navela ku ri na vana va mina va ta tekiwa siku rin'wani vana na ku navela ku ri ndyangu na wona ta tlhe wu tsaka I have a desire Amen. hallelujah ni tisa nhlokomhaka namuntlha leyi ngo ti tiyisi aka xiyimo xexo va le ku hlekeni mara u nga va yingisi ti tiyisi hallelujah va ku swi nge lunghi mutini wa ku swi ta lunga hikuva ku na xikwembu kaya tilweni
ya mahlweni la Asafu moni vula leswi n'wina vafundhisi a hi ti phisalema hinkwato ti nga tsariwa hi Davhida leyi tsariwe hi Asafu u ri Asafu miri wa mina my health hi tshamile kwani vo tala va hina loko hi suka la ya ku gumeni wa ala miri wa u ri my health may fail me. Hallelujah. Van'wana va hina sweswi a mi nga tshama mi ri fundhisi hatla u heta ni nga ta zeniwa leswi lweni mu ndiwi rihanyo ra mina my God rihanyo ra mina ri nga ni tsandzekisa na moya wa mina wu nga tsana mara ku na mhaka yin'we ntsena leyi yi nga tiya i ku wena Yehovha u matimba ya mbilu ya mina matimba ya mbilu ya mina. N'wana mani loko mi lava ku swi lunga a ku tiyile ndzeni leyi u lava ku tiyisiwa yini mbilu. Iri Davhida a ti lavela matimba aka Yehovha u lava ku tiyisiwa yini mbilu. That is why vafundhisi amikosini hi nga huwi a hi chaveleleni hi ku loko hi nga chaveleli swona va ta sala va tlhela va vabya hi fane hi fika le mbilwini leyi hi tiyisa mbilu hi chavelela mbilu hi nyika mbilu matimba. U ri hi wona matimba ya mbilu ya mina. Amen. Hallelujah. Hi wona matimba ya mbilu ya mina. Davhida a ti lavela matimba. That is why we know vanhu va la ku laveni eka matimba. Hallelujah. Misava yi lava matimba ya ku tiyimela na tikereke ti lava matimba ya ku tiyimela. Amen. Amen. Amala matimba. Amen. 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 Hallelujah. Na veni chumela hi matimba ku ri ndyangu u chaveleleka ni chumela hi matimba ku ri ntombo wa rifu u suka. Oh yes. Davhida a ti lavela matimba. Hallelujah. Ni teli swona namuntlha ka xivambe ku ri ti lavela ni matimba andzeni ka mbitsi yaleyo ti lavela ni ku hlayiseka andzeni ka xidzedze xexo. Hallelujah. U ri nchumu wun'we ntsena hi wena matimba ya mbilu ya mina. Hallelujah. Ni hlayeleni kona Psalm 84 verse number 5 yona yi ri hamoni la yi vulavula ku katekile munhu loyi Yehovha a nga matimba ya yena. A wu nga ri Davhida loyi i vana va kora va ri ku katekile munhu loyi Yehovha a nga matimba ya yena. Yi hlayeni mi nga ta mufundhisi loyi wani ku katekile vanhu lava kumaka matimba eka wena lava khomaka ndlela yo ya Yerusalema va tsakile. Ameni. Ameni. Hi le ku fambeni. Amen. Swa humelela swilo mara the question ku mbilu yi tile ku katekile munhu leyi Yehovha a nga matimba ya yena. Liya mina yi ri loko va fika enkoveni wa baka ku na nkova wa swirilo n'wana mhaka hi yo mhaka hi fanele ku timbilu ta hina ti tiya ku ri loko ni fika enkoveni ni nga phima rhengwe ni nga rivali ku hi mina mani ni nga rivali ku ni ponisiwile ni nga rivali ku na khongela hi yo mhaka na mavulavulelo ya mina va fanele ma tikomba ku loyi hi lowo khongela loyi. Hallelujah. U ri loko va fika enkoveni wa baka yi ri va wu hundzula va wu cinca va na matimba ya ku cinca xiyimo. Hallelujah. Va na matimba ya ku cinca xiyimo. Laha un'wani a fanele a tlhaveka a nga ha tlhaveki lowun'wani a fanele a adimitiwa a nga ha adimitiwi lava a va fanele va hahama a va hahami because Jehovha i matimba ya yena. Hallelujah. Evaka hina mina swi leswi nga swi tiva i nga ba ximehlwani mara xi ta hangalaka ku laveka matimba ya ku tiyisa mbilu. Amen. Ku laveka matimba ya ku tiyisa miehleketo.
na loko mi yima mi tivisa switivisa ku hayi xikwembu xi kulukumba hi kota na ku yima ni vulavula hi matimba yana ni tele ku ta vula ku ri namuntlha aka kosi lo encourage yourself va vurile ku wena u pfuni nchumu kaya that's why na ku swapta kona loko se va tisa vo tidireta kunene mara aka xiyimo xexo encourage yourself loko swi ta tlhela swi lunga va vurile mathicara ku wena a wu nga pasi xikolweni mara encourage yourself loko ni ta pasa a hi xikwembu ani loko se ni fambi khametiwa sopo nga pasi wena mara encourage yourself hallelujah loko ku na xikwembu kaya tilweni lexi nga ta yima na mina Davhida a ti lavela matimba va khomi tinchira va la ku n'wi faya hallelujah mi nga va khani vulavula hi ndlela leyi va la ku mi khandla hi maribye vana va n'wina va ri maloya a ni va vona marhengu na makovo se ma humile va ku wa loya mara kwalaya ka xipitsi yaleyo encourage yourself amen loko nsati wa Job va ku vona kha titshuva a basulukile a ku mara swa ha pfuna yini na swilo leswi ruka na xikwembu xa wena efa Job he encourage himself amen ri na swi tiva ku kutsuriwa mina wa va hlamuli nga miyeni va hlamuli encourage yourself amen lavo ngo swi herile la ka rigidi va byele ku a swi helangi wa ta ya mahlweni muti lowu ku na xikwembu ka ya tilweni yena n'wini wa tinoni mani encourage yourself amen encourage yourself ya nga vakhisi musi sweswi a swi le ku hlanganeni swilo vana a va nge pfuli lembe leri mara a va byele ku va ta pfula ku na xikwembu ka ya tilweni xikwembu xa ndlela yin'wana va pfala lexi ta pfula Oh, great. Davhida a ti lavela matimba hallelujah amen tiko ra ka miningisi ina mafu ya kona ma landzelelana ma tlhandlamana swi nga yi heti matimba a hi laveli xikwembu na matimba ya xona lama nga tsandzeki ha nchumu amen encourage yourself hallelujah wala ntirhweni walowu nga kona va ri va lava ku retrencha encourage yourself eku ta loko va ni xitongola hala ntaya kun'wani as long as qualification ti kona amen watitisa amen amen loko mi pfela loko a ni nga siweka mavala ntanta huwa no titisa hallelujah amen hela kuna lavo ngo a wu nga swi koti wena amen a hi swa wena swilo leswi a wu vitaneriwangi swona va byele ku loyi a nga ni vitana wa tshembeka hallelujah Davhida mose ni heta n'wana mhani aka Psalm 18 verse number 1 u ri na ku rhandza we hosi hallelujah hayi hlayali ni tlhelela ka mavala na ku rhandza we hosi tlhelela ka mavala xiyimo xi ri kona hallelujah na ku rhandza we hosi hikuva u matimba ya mina hayaya ndza ku rhandza we hosi hikuva hi wena la ni kotisaka na ku rhandza we hosi na loko ni nghena nkoveni wa nduti wa rifu i nghena na mina ndza ku rhandza we hosi wena matimba ya mina hallelujah va ku a wu pfuni nchumu a ku we hosi nda ku rhandza wena matimba ya mina va ku wa va sirha ra le handle i ku mara we hosi nda ku rhandza wena matimba ya mina va ku van'wani va le ku
makete ri n'wina mabohi mo pfuka mi tshamile i ku na ku rhandza we hosi. Haleluya, haleluya. Mina lava ngo wena phela a wu nga ri heti lembe leri va hlamula ku we hosi na ku rhandza ku matimba ya mina. Haleluya, haleluya, haleluya. Yana ni mahlweni mfundisi. Hosi i vutumbelo bya mina, i khokholo ranga ni mukutsuri wanga, i xikwembu xa mina ni ribye ranga leri ndzi tumbelaka eka rona. U ri na ku rhandza we hosi. Haleluya. Number 1 u matimba ya mina. Number 2 i ri ni tumbela ka wena. N'wana mani i nga hanyi pfumala ndhawu yo tumbela ka yona. Loko mi hi vona hi tlulatlula loko se swi biha ku na la hi tsutsumela ka kona ya hoxa nhloko kona. Haleluya. Phela na hina hi pfa hi vabya mara ku na la hi tumbelaka kona, ku na la hi tsutsumelaka kona. I ri we hosi na ku rhandza. Oh, yes. Because u matimba ya mina. Amen. Because u vutumbelo bya mina. Because i ribye ra mina. N'wana mani i nga yimi henhla ka buwa loko moya wu ba ra hlahlekela, loko mpfula yi na ra ngoka mara yimi henhla ka rina. A xiti lexi taka ni le henhla ka ribye, a ri ninginiseki ni le henhla ka ribye. Haleluya. Na ku rhandza we hosi. Encourage yourself. Encourage yourself. Haleluya. Hlohlotela n'wana mani. Ku ri hava nchumu kaya mi hoxa voko xikhwameni. Bana noti hi le ka mina. Encourage yourself. Mara ku fambeni malembe a wu le ku verengeni mara hoxa voko xikhwameni loko siku rin'wana swi ta lungha. Haleluya, haleluya. Davhida a ti tiyisa. Amen. N'wana mani ti tiyisa va ri karhi va hleka. Oh, great. I ku va ta miyela, wo ta nkarhi va ta miyela, wo ta nkarhi va ta pfala milomo, wo ta nkarhi va nge ni langusi. Loko se va miyela va ta cinca na xitarata. Yehovha u matimba ya mina. Amen. Haleluya. Swilo leswi ni yo swi va byela loko u nga ri swona ni fanele tshiki khaya mara ni tiva leswaku Yehovha matimba ya mina. Nkarhi wun'wani phela ni pfa ni hleviwa. Wa ti vona mfanelo ya masiku lama i dya kahle ni na swilo swi nga humelela edyekaya. I dya timali ta hina mara xi phela ti tiyisaka xona i ku wo na ku rhandza. U matimba ya mina. Amen. Wa ni lwela. U pfala milomo ya vana lava mina. U pfala milomo ya tinghana. Anda xikwembu. Anda xikwembu. Amen. Anda xikwembu. Encourage yourself. Amen. Hallelujah. Hlohloteleni mani. Hallelujah. Hambi no va ku hayi a wu pfuni nchumu i bihi ngopfu nghena ndlwini hlamba i teka phondzo i timbyindza. Encourage yourself. Hallelujah. Timbyindza. Hallelujah. Davhida a ti lavela matimba. Oh my God. Eka ku tiko leri ri nga ti lavela matimba. Aka mbitsi leri nga ka yona. Aka nhlomulo lowu ri nga ka wona. Aka maxangu lama ri nga ka wona. Ri nga ti lavela matimba. Eka ku ndyangu wa n'wina na wu vona setup ya wona a yi tshamisekangi. A ko vona kurhula, a mo dya kahle, a swo famba kahle, a mo vona n'anga leyi. Hallelujah. Wani songa hi ndlela leyi. I ri Davhida i byela muprista, i ri wena muprista ni tiseni Efron
ni ta vutisa ku xana ni va landza na lava nga teka swa mina. Haleluya. Va ri loko a vutisa wa hlamula va ri valandi. Ni ri aka madyambu ya namuntlha ya landza swa vana va hina leswi nga yiviwa hi valala, ya landza swa mindyangu ya hina leswi nga tekiwa hi lava matimba, hi ya landza swa mindyangu ya hina leswi nga phangiwa hi lava valunya. Mana leswi va hi fanele hi fume hinkwenu la, mara moya wa Calabash, moya wa Calabash naswo swi pheni nga yime kwa loko xipaca xi xaka xibala loko owa xi handuka a vona mntu ta mbala moya wa yini wa Calabash. Hi se hi loya mhaka ya moya wa yini wa Calabash. angeli hluli le yalo nga bhekula khalo ngwa yaluya na switwa mara hayi xihlangi lexi. Amen. Hayi xihlangi lexi moya wa jealous. Mata loko kha hlaya mhaka loko ma ku Davhida no vekiwa bosi a nge se vekiwa na madzana malama wo ngo yi dlaye a nge se dlaya na wun'we ayo ba Goliath ntsena ri yexe, mara moya wa jealous wu endla ku Saul a tala. Mara xikarhi ka moya walowo, Amen. phela ku na vanhu lava ku loko munhu ko pfuka a hanya loyi ri nga singa xitarata, mara ha va byeli ku na to tlhelengetela loko swi endla loko ha mi birthday ya famba ni mi ya xava xikhekhani le ka Inani aka spa mi fika mi xi veka la kutaniya mi lava na titsondzo mi veka la kutaniya mi ti endlela party. Encourage yourself. Va ze va tlhaveka i ku na ta hanya na ta ya mahlweni na ta kheniki ya malembe man'wani. Oh, great. Dokotela nga mi byela ku hambi na cancer n'wana va mi kukuvala. Encourage yourself. Hi ri kona cancer. Enclose. Va ri siku rin'wani papa van'wani ku hala ka hina ntoka leswo ni nga boxi vito ra vona hi ku mindyangu leyi ma yi tiva. Mavalani block 3 i nchumu wu jisa leswiwani a xi ri ku va byeli swinene se ndyangu lowani i ndyangu wukulukumba a va hlengeletana. Sweswo swo tindlu ta hina vusiwana byi nga kona i holo ku hava silingi xi tlele ka kamara leyin'wana va ri ha loko ro pela namuntlha xa hanya mani wa risake kambe va joyini society va ku va le ka mayitiko kasi xi le ku swi tweni. Haleluya. Xi le ku swi tweni ku se va heta hi mina va ni nghwava na hanya swo bulumuku xi ku na a ri kona. Encourage yourself. Va tlhela ku na a ri kona ene na to dya mugayo na to va nyangatsa na ha ri kona ka misava leyi a ni nga yi helo hikuva xikwembu xa ha ri na ntirho na mina. Encourage yourself. Hey. Hallelujah. Amen. Lebo misaveni musa. Amen. Loko poselo wani hita hundra ka wo. Anga heli kona. Mara lama hina mata nyumba. Hikuva Yehova ye matimba ya hina. Ni khani heta. Uri Davhida nhonga ya wena. Ini nhonga ya wena na risongotelo ra wena hi swona leswi swi ni tiyisaka. Ti tiyisi n'wana mani va ri karhi va vulavula ti tiyisi dokodela ku hayi i nge heti lembe ku ni ta heta hayi lembe malembe na to na to tenda. Hallelujah. Encourage yourself. Amen. A hi fanele hina nga nghenanga xikolo mani loko hi nga ti tiyisanga a hi nghena malokixini a ri singa
la ngwana bana ba ma principal no bana the brigadier ni ka no ma standeni ka mabala mara loko ri sana mpundu a ni ta teka brush ni ba xitangwani thafisilia ni hatimisa ni teka ayini ni ololosa krempele na liya mina liya encourage yourself amen abakhola phela khaya bana balokhishi Amen. abana bale standing it is akambetsiyale Amen. it is akashimo she Amen. ni tele swona namutlha muni heta n'wino so wa khani chumayela hi ndlela leyi papa van'wani a yi ri Friday loko se ni ya tshama hansi no va byala no kha va do rifungaza kha va do rifungaza muni ku a ni tela nge ka mavala ni ku tanta mfungaza ni tele ku ta byela ku cinca maendlelo titiyisi xiyimo xi ri kona Amen. ri karhi u kanetiwa hi mavabyi u kanetiwa hi rihanyo u kanetiwa hi rixaka ra ka n'wina u kanetiwa hi vana va wena u kaneta hi nsati wa wena encourage yourself hikuva ndza swi tiva yesu u na mina nkarhi hinkwawo hallelujah encourage yourself encourage yourself bafundisi hambi loko vona kereke yi nga kuli mi nga ngeteli hi swin'wani encourage yourself yi ta kula as long yi ri bibele laha vambirhi vanharhu va nga kona na yena yi kona Amen. encourage yourself hallelujah swi ta mi jirisa mi ze mi ya teka switekatekani masiku lama kereke mina loko twa mi kha mi phokotela a na ngheni kun'wana na kun'wana siku laha ha ni kamba moya mana tikuma ngheni kun'wana nga ha humi mara lexi ni xi ta ku langutela ku ri encourage Yourself. Amen. ni nga dya nchumu ekaya ni xave mukhusi mara la ndleleni la yi ri Davhida a ti tiyisa xiyimo xi ri kona Amen. va hisile madulu va tekile vana Amen. va tekile vasati a ti tiyisa a wu swi ta tlhe swi lunga swi ta tlhe swi tshamiseka ku ta tlhe ku va na ku tsaka ku ta tlhe ku va na kurhula moni heta n'wino bibele ya mina yi ri anun'wini wa n'wina ku ve ku vutomi na yini mo ti dlayi n'wexe ku a ni nge swi koti mina mina ni tsandzekile wa encourage yourself ku na mundzuku na ha ta ri vona na mundzuku na ha to tsaka na mundzuku na ha to ya makuleni ni ya xava xinkwa ni vuya ni bemuleka vazala a kha va jiya bibili va ri phungatsa ni suka ka mavala ni ta ku phungatsa munhu ku ni tele swona namuhla a ni telangi eku ta mi phungalatsa ni tele ku ta mi byela ku tsali khele ku swo n'wina swi fambisa sekeni vona matimba ya kona a ma lavi kun'wana na kun'wana va ri hi ma lava ka Yehova sa hi makumile ka nenge wa xipikiri no loko ma ka Yehova haleluya xikwembu xi hi katekiseni ma vona rifu loko se ri fika ra mi vutisa ku hi mina mali ni tshembile a hi telaveleni matimba ka yini hi nge khomiwi hi tingana
mo ni hetelela bibele ya mina yi ku lava tshembaka yona yi ri timbhuri ta karhala. Haleluya. Na kwala ka mininginisi a ma ri kona mapsembye mara namuntlha hambi na ku va ya hala kumbe va ya hala misava ha tikoma na ku leswi a timhunti le masin'wini a va ri kona la tinhena leti pha ti ba swibakele namuntlha va kwihi. Mara wena encourage yourself. Hallelujah. Mo ni byela ku na mina sweswi na ku ti encourage nampundzu ni pfuka hi 6 ni nghena ni teka ma-track suit ni jika le dan'wini le ni ku ti encourage ku ni nga guki. Encourage yourself. Hallelujah. Encourage yourself. Amen. Amen. Hallelujah. Intanga ta mina ti hohlokile mara mani vona ku nayo hala vona ku se famba ho encourage yourself. Hallelujah. Ti hlohloteli ti lavele matimba aka misava leyi fika makumu na a hi tsipeni khongela hosi leyi kulukumba na xikwembu xa tintswalo. Wena loko vulavula bava kunene swa twala khensa ku vulavula ka wena xikwembu a xikarhi ka xidzedze a xikarhi ka mbitsi a xikarhi ka maxangu leswaku loko hina hi lava wena u ta hi tiyisa wena u ta hi kotisa. Bava na khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste ni ri ndyangu lowu xikwembu ni wu tisa emavokweni ya wena. Wu chaveleli wu risi wu hlayisi wu fihli ngopfungopfu aka awara leyi ngopfungopfu aka nkarhi wa ku tika molo kwetsima hi dinga matimba ya wena hi dinga vutlhari bya wena. Na khongela vito ra matimba ra Yesu Kreste ni ri xikwembu miehleketo ya vona a yi rhulisiwi hi wena. Timbilu ta vona a ti ni ku tsaka na kurhula xiyimo xi ri kona. A ku khensa baba a ku khensa hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Hayi khenseni xikwembu xi mi man encourage yourself. Utava na hina